иншоаллоҳ нисёри шумо бо дӯстон бародарони азиз ва он нафаре ки дар пахши мустақими мо қарор дорем. бахшиш бародарон. бародарои азиз, бародарои азиз, офати табиие ки дар ватан омад шаби панҷум ва рӯзи 5 май, яъне ҳамин рӯз. ва фикрам ҳамагон тамошо кардем, огаҳ ҳастем аз ин офати табиӣ омада, аз ин село, аз ин боришоти зиёде ки оқибат чандин минтақаҳо, чандин деҳаҳо зарар диданд. чандин хонаҳо таи об монданд, чандин хонаҳо таи лойқа монданд ва чандин пулҳои одамгузар, купрукҳои одамгузар ва чандин купрукҳои мошингузар ҳам зарар дид. ҳаматон диден, огаҳен. хоб, чандин нафар аз дохили ватан ҳамроҳмон суҳбат карданд, занг задем, ҳамроҳшон суҳбат кардем аз ҳамон ҷоҳои ҳодисаи табиӣ рух дода, алалхусус минтақаи Лучоб, дараи Лучоб, ҳамун даираи Лучоб зарар дида офатҳо. ва инчунин боз дар ҳамон ҷоҳои мо, дар деҳаҳое ки ман зиндагӣ мекунам, ҳамонҷоҳодам борон бениҳоят борони сахт зада, даирое ки мисол ҳамун даираи Симиган ваям обуш боло шудагай, баланд шудагай ва зарари хича расондагай. ва инчунин боз дар чанд ноҳияу деҳаҳои ватан сел омадагай ва чандин хонаҳо аз ин офати табиӣ зарар дидаганд. мехоҳам ҳаминҷа ғамшарик будани худам баён кунам ва дуогӯрам бошем дар якҷоягӣ барои мардуми Тоҷикистон ва миллати азизамон. хоб, бародарои азиз, наворое ки дар шабакамон гузоштем, ба фикрам ки диден, огаҳем ки гап дар бораи чӣ рафтестай, не? хоб, 41 нафар дар эфир қарор дорем бародаро, вале ягон комментария нависондагӣ нест. Ягон нафар, ягон тад ягон чӣ нависонен, шояд ки комментария маҳкам шудагай, ман намедонам. мисол бояд фаҳмам ки шумо нависонда метонен да ман ё не. ягон нафартон ягон чӣ нависонен? омад, сообщениётон омад. Саломат бошен. омад, дидим, дӯстои азиз, дидим. Саломат бошен барои нависондагитон. саломат боше. ва алайкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Он нафарое ки салом додестен, ва алайкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракат. хоб, дӯстои азиз, доим дуогӯ бошен ва алҳамдулиллаҳ ва дар ҳамин ҳодисае ки болои ҳамин офати табиие ки дар ватан рух дод, дуогӯ бошем барои ҳамин офати табиӣ. ва инчунин бародарои азиз, ғамшарикем, гуфти ҳамун гапҳо аз ҳамон паҳн кардани наворҳои беодобию наворҳои ҳамон гӯем идораи ахлоқу одоб дур худдорӣ кунем. ака чанд қабуд набудӣ дар эфирсози хуби ака. Не ҳастам ҳаминҷа, шумо мумкин надидаген чанд қа шуд ман дар ҳаминҷаам, алҳамдулиллоҳ созум дар ҳаминҷаам. алҳамдулиллоҳ. раҳмат бародар, раҳмат. аз Самарқанд саломат бошен, мардуми Самарқанд саломат бошен. агар аз ҳамон ҷоҳои зарардида, аз ҳамон минтақаҳои зарардида аз дохили ватан ягон нафар боша, эфир да буроя боло, буроя суҳбат кунем.
дар ватсапи ман нависона, ман силкаи эфира рӯӣ мекунам, ё ин ки дар шабакаи телеграми ман нависона, дуроя дар шабакаи телеграм силкаи эфира пахштагим, суҳбат кинем ҳамроҳшон. бошам бародаро, агар дар ҳамин пахши мустақим нависонен мода. алҳамдулиллаҳ, саломат бошед шумо низ. ай Самарқанд, салом, саломат бошед мардуми Самарқанд, зинда бошед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. овозо мебиёяд бародар? овозои шумо нест. одаме ки дар пахши мустақим даромадагӣ овозит наомадестай. агар гап назанем ман шуморо берун мекунам бародар. мефаҳми мана? бародар овозиш безеб омадестай. ман зароатиф курси. хоб хуш омадӣ бародар. майли хоб. хоб зинда бошем бародарои азиз ва он нафарое ки пахши мустақим даромаден. иҷа як бародар дуромад, гап назад, овозиш наомад, овозиш соз наомад, ман беруниш кардам. агар боша ягон нафари дига силкаи промои эфири мо дар чӣ парфтагиай, силкаи эфири мо дар салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. овозомо мефаҳмӣ бародар? салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаро, овози бародар омадеста ё ки не? мумкин ай пахши мустақим мо боша. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаре ки дохил шудагӣ овозот наомадеста. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. наомад овозот. гап занем бародар, гӯш дорум. салому алайкум, хуш омадӣ ака. алҳамдулиллоҳ мешава. алҳамдулиллоҳ, раҳмат бародар. хуб состен. шумо созен хубен? мешава. алҳамдулиллоҳ, раҳмат бародар. гап занем бародар. чӣ буд теҷ? ана омад. не бародар часпидӣ. акае ки ҳозир дар пахши мустақим будӣ, часпидӣ бародар, овозат наомад. айсари навдуро суҳбат мекунем. ака Исмоил, бародаро, билета дида наметавонам. кадометон дар чиптаи ҳавопаймо дар кораи рақами ватсапам да нависонен, дида мебинанд, ҷавобтон метиҳанд. ҳаминҷа агар администратори ҳамин канал боша, бародаро, модераторои канал, номери ватсапи мана дар поён авиакассаи мана сахранӣ кинаи нависонем бародаро. боша ҳаста ягон модератор ҳаминҷа боша ё не? салом. чӣ қабул мекунӣ ака? кадом нафарое ки мехоҳанд дар пахши мустақим гап занан, ҳамроҳи мо суҳбат кунанд, силкаи пахши мустақима дар шабакаи телеграмам партофтагиам ҳамунҷа медроен, аюҷа метавонен дуромада, ё ин ки дар рақами ватсапи ман менависонен, силкара парто нависонен, ман силкара роҳитон мекунам, медроем суҳбат мекунем. боша агар ягон кас ҷеланкаи суҳбат кардан дошта боша дар пахши мустақим, метавона бироя боло суҳбат кунем. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хоб акай Саидмурод, агар ҳаминҷа боши ватсапи ман дар поён нависон.
акаманда парто номрои ватсапи мана сахранид кун +7 952 225 69 33 +7 952 225 69 33 номрои ватсапи манай. Дар ватсапи ман нависон, ман силкаи промои эфира роид мекунам, медрои суҳбат мекунем. салому алайкум. Чӣ гапи ҷака? Ҳечи, ҳам то суҳбат дорем, бародарои азиз, суҳбати дӯстона. муханнасое ки дохили шабакаи эфири мо шудагиен, гапҳои ноҷо нависондесен, даштномаи қабеҳ кардесен, хоҳиш, илтимос аз эфир бироем берун, то ин ки ягон гапи қабеҳ, ягон даштном накардаем, то на аз эфир гумшен равем. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародар, часпиди уғоти суҳбат доштем. کن تحصیلات واسطه کرد کارو برو چخلا کرد دیگه سلامتی و پدر و مادر چخلا سوزا نکرد نیست. овоз нест, акаҷон, овоз нест. алло акаҷон, овоз надорен, овоз нест. алло овози мана мефаҳмӣ? овозат наомадест, нест, овоз дамо нест. алло хоб, саломат бошем бародарои азиз. овози бародар наомад. хоб, кадом бародарое ки дар пахт дар ҳамиҷа қарор дор овозаш ҳастай? Да ман наомад овозиш. Да ман овозиш наомад. не, овозиш дар ман наомад бародаро. овозиш дар ман наомад. Намедонам аз чӣ сабаб боша. ман дар пахши мустақимам, бародаро занг назанен, илтимос. он асос шуд овозот. салому алайкум бародар, хуш омадӣ. гап зан бародар, овозат омад, гап зан. алло гап зан бародар, овозат омадестай, гап зан, гӯш дорум. гап занен, овозум омадестай брат. гӯш дорум, гап занен. алло гап занен, гӯш дорум брат, гап занен, гӯш каресам. овозо наёместа яка вапшемада овози ту карад омадестай, бо овози ман нарафтестай. ваҳдат деҳаи мода, деҳаи Симиганҷда. деҳаи Симиганҷда сел омада, камтар. аммо купрукора шушта сел. хоб, акаи Рамазон дар ватсапш нависем барои билет. гап занем бародарои азиз. бародарое ки дар пахши мустақим медуроен, хоҳиш мекунам аммо наушниқати надуроен, наушниқати гап назанен ки овозтон дар инҷа ҳам эхо метияву ҳам баъд мумкин ки овози мо нарава. хоб, бародарои азиз, барои мардум, барои миллат, барои мардуми зарардида дуогӯ бошед. не хонаҳорам чапа накарай, фақат дамо купрука чапа карай, вале анамин дараи лучоб меган, донен агар институти тарбияи ҷисмонӣ айку, донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ҳанамо тарафда, ҳамо дараи лучоба ай ҳамо болош сел омадагиай, ҳамо боло сел хамидаги, ҳам хе шушта хамидаги. чандин ҷоҳора
вайрон кардагиай ва чандин ҷора зарарша расондагиай. Не хонаҳоро накарай, морам сел шуштай. чандин минтақаҳои Тоҷикистон дар борони беҳад сахт шуд, чанд дайраҳо сел омаданд. Амин. Аллоҳ нигаҳбон боша. Ака амӯянамо. Не бародарои азиз, дар пахши мустақими имрӯза гапҳои ноҷо назанен аз бораи хӯрдан ва аз бораи суҳбатҳои оддие ки ҳар рӯз мекардем. И пахши мустақимда ин гуна суҳбатҳо намешавад. кадом бародарое ки аз дохили ватан ҳастен, дар дохили ватан қарор дорен, хоҳиш мекунам биёен пахши мустақимда агар хоҳиш суҳбат дошта бошен дуроен ки дар бораи ҳамин ҳодисаҳо ягон чи гап занен аз дохили ватан чӣ гапай. амирҷон Дадахонов нависонда блогер хиттам сел бара. Мана сел бара шумо хурсанд мешен? Салом алейкум ака Исмоил. Ки Қурбонов Кароматулло пахши мустақимда дуромади бародар навушникта гир ки овоз эхометия. Баъд диюмаш овози ман меравад дар ту, овози ту дар ман намебиё. Бо диюм бора дуромади овози ман рафтестай, овози ту омадестай. Бо овози ман намерад дар ту. Хеле шуд барои авай биромадаӣ. сел хонаҳодам зарар расондааст. Баъзе хонаҳода залал расондааст. Чандин хонаҳода зарари хича расондааст. Ама иҷода омад сел. Ин сел аз ҳисоби худи айби бандаҳош ай худованд гиламанд шав. Худованд чӣ нависондаи? Ама иҷода омад сел. ин сел аз ҳисоби худи айби бандаҳош ай. Ай худованд гиламанд шав. астағфируллоҳ. бародар шумо чӣ гуфтесен? алҳамдулиллоҳ карандаркор, шукронаи Аллоҳи нозанин ба ҳар як имтиҳонҳое ки болои сари бандаш мекуна хайре ҳаст. хеле гап нанависонед бародарои азиз. и бародар касе ҳастае ки ба фикрам ки хеле беақлае. барои як бародари дигатон чӣ беқадар дуои бад мекунен? нахӯ шумо ба ҳамин дараҷаро дили сиёҳ дорен ки нисбати як бародар ман шумо да чӣ зарар расондам ки қад дуоҳои бад кардесен? неужели ман ҳамин қадар инсони бад бошам, ҳамин қадар инсони гуфту гапо ҳамин қадар инсони баде бошам ки шумо барои ман ҳамин хел дуои бад кунед? хуб ба ҳамин дараҷаро шумо инсон ин гуна дуо, ин гуна таманниёт намекунад нисбати ягон бародараш. ятш нависондаи ҷо та обара, ятш нависондаи блогер хита обара. ина фарз кардем ки ҳамин сел омад ҳамин ҷои мана шуш бурд. шумо да ягон чи мераса? ягон чи кам меша, зиёд меша аз шумо? на кам меша, на зиёд. наоборот ғаму дарди ҳамин мардуми муҳоҷиру гуфту гапо бародарои гирду бано меша. ё ки мана сел бара ягон ҷои шумо кушод мешавад? ман аз хонаи шумо нахӯрам, ё ки дар хонаи шумо зиндагӣ накунам. гуфти ҳамон гапо ки намедонам чӣ гумтона дигар. ба ин дараҷара баъзетон ҳамин дили ҳамин сиёҳи ҳамин нисбати як бародари муъмину мусулмонтон ҳамин ғаразои бади ҳамин чӣ дорем? хеле накунем бародаро. сел ин имтиҳони Аллоҳ ай. ҳар офати табиие ки болои сари бандаш мебиё имтиҳони Аллоҳ ай. шукргузорӣ мекунем, алҳамдулиллоҳ мегем, астағфируллоҳ мегем. нахоҳ хеле дили нияти ғажде ки меги ҷота сел бараву, хита сел бараву. ина фарз кардем мана сел бурд. шумо да чӣ мераса? Алло. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародар. салом алейкум бародар. овозот омаде, овозои ман рафтестай? салом алейкум бародар. гап зан бародар. худо бехабара нака раҳмат. и бародармон чанд бор шуд медроя, овозаш намебиё, ё овози ман намерава, намедонам. исмоил ту чира диди оли? як бор тарафи нора
арзо бира ва ғайрош минтақаҳои даҷҳои астанаашон шуд кайфу бисёр мекунанд. Баъд мебинӣ ба чашми садат мегӯӣ дунё чопона мешавад соз. бародарое ки мехоҳем дар эфир суҳбат кунем қатъиман рақамҳои ватсапи мана дар ҳамин поён нависонен. модераторо илтимос рақамҳои ватсапи мана нависонен дар поён. бародаро гиранд рақамҳои ватсапи мана гиранд, биёям пахши мустақим суҳбат кунем. модераторое ки дар ҳамин ҷая нависонен рақамҳои ватсапи мана дар поён ягонтар як тад нависонен. акай Саидмурод, акай Шодибек, Марьям як тад нависонен рақамҳои мана. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. нависонда ака Нашоти Аюб чӣ мегӣ? Нашоти Аюб ҳеч чӣ намегӯм, фикрш фикри хубай. Ӯ фикри ва дина просто намон ман да канса гав занам. Ура ман 2-3 савол додам, чум чӣ биромад мана эфир берун карду ба худаш чим чӣ гуфт гапои ҳамин чӣ ман вая хостум фаҳмам ки то ки ҷо вай таҷриба дора ва то ки ҷо да ҳамин тасмиму та ҳамин тасмиме ки гирифтага да ҳамин устувор мемонам. Ман хостум ҳамин чиза фаҳмам. Ман хостум фаҳмам ки оё вай таҷриба дора ай мисол равон кардани ҳамин ҷасадҳои бародару хоҳарое ки дар шаҳрҳои ғарибӣ мегзаранд, ё ин ки аз гузарондани зубор таҷриба дора. Ман хостум ҳамин чиза фаҳмам. Ман дар ӯ ягон ғарази бад надоштум, ягон гапи бадам нагуфтам. Шад ӯ набарот мана эфир бироварду баъд чанд гапи дигар гапои ноҷоз зад, гапои нодаркор зад, гапое зад ки охи гапои кӯдакӣ гӯем, гапои кӯдакӣ зад. баъд бировардани ман эфир бировард дига мана қабул накард. ман димбора чанд бор дуромадам гуфтам ки медурам дар эфир ӯро мефаҳмонам ки ту хато фаҳмидастӣ. ине ки ӯ мана вақте бировард дига қабул накард. хай яке фикрш фикри хубай, фикрш фикри хубай. ин фикри беҳтаринай. агар ҳамун кора карда тона ӯҳдаи ҳамун кор бироя беҳтарин кор мешавад. лекин ба фикрам ки ба ихеле кибру ғуруру ба ихеле сахсарӣ намеша ин кора кардан. инсоне ки дар роҳи ҳақ дар роҳи Аллоҳ хизмат мекунад бояд инсони оддӣ боша, инсони хоксор боша, инсоне боша ки дигарора гӯш карда тонад, ҳадди ақал дигара тоқати гӯш кардани фикри дигарора дошта бошад. инсоне ки худхоҳ боша, манманӣ кунад, ба ман гуфтан ягон кор ҳал намеша. асоби на ҳамин корое ки гӯем ки корҳои хайриявие ҳастанд ва инчунин барои равон кардани маргу мурдаҳое ки ҳастанд. як нафар ай дасташи чӣ кор намебиёяд. инсон бояд пурсабр боша, бо тамкин боша, кибр надошта боша. ай дилаш бояд кибра берун кунад. умуман кибр ин сифати шайтон аст. вақте кибр кардӣ, дигара гӯш карда натонисти, як бародарро дуромад дада маслиҳат додания мегирӣ, удалитш мекунӣ, мегирӣ мебурориш. ба манманӣ кардану ба манманӣ гуфтан ягон кора ҳал карда намеша. баъд дар оҷа бесавод гуфта истай мана як одами дигашам дуромад гуфт ки маълумае ки савод надора, бесаводу ҳарчи гуфтан. бесаводу ба савод ман худма ба савод намегирам. лекин боварӣ дорам ки қатъи аввало ҳам масъалаҳои ҳуқуқӣ да гап зада метавонам, ҳам масъалаҳои чизда. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ин рақамҳои ватсапе ки дар поён прикрепит шудагӣ, ҳамин рақамҳои ватсапи манай бародаро. ягон агар суҳбат карданӣ бошед марҳамат кунед биёед. салом алейкум. бародар наметавонам дар эфир қабул карда. таи танаи биро эфир либос пивоста пӯш ба биё. таи тана дар эфир намеша гап зада дар ҷоги хоб. салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хай намехе бародарои азиз, акаи Исмоил як бор қатъи суҳбат кунам, шуморо ягон бор надидам, мехоҳам шуморо пеш бинам. бародар Кароматулло, зинда бошӣ бародар. ина рақамҳои ватсапи ман дар поён ай бародар. баъд аз эфир суҳбат мекунем. дар эфир чанд бор қабулот кардам, натонистӣ гап зада бародарҷон, овозат намебиёяд. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.
و مردم تاجیک از پیتر زنده باشین. مردم تاجیک از شهر سنت پتربورگ. خب یگان برادرایی که در داخل وطن باشین، اگر از داخل وطن ما را تماشا کرده باشین، همین رقم‌های در پایان بودگی رقم‌های واتساپ من داخل شوین، нависонен дар ватсапи ман ки силкара парто ман силкаи эфира роитон мекунам. биёен дар пахши мустақим суҳбат кунем аз ҳодисаҳою офатҳои табиие ки дар ватан омадагиа. ҳамино пурсон шем чӣ гап хабарай. сухан аз заҳони луғмон хушай мегӯянд. ай одамои дар ҳамуҷа будагӣ пурсон шавем. худат чим чӣ гуфтӣ ку дар эфири ман бародар нависондаи бобоҷон 88 инҷи боша. намедонам рости гап. ман надидам эфири бобоҷон 88 надидам. ман худам эфир кардагим надидам эфири уро. бародарои азиз, бародарое ки дар ҳаминҷа ман эфири ту нарафтам. жола задай дар ватан қади тухми мурғай. амира ягон ту диден охи? манам дар видео дидам. ягон кас боша дар дили тоҷикистон ҳамин чизоро пурсон шавем. бародаро дуогӯ бошен, ай корои ғайри динӣ, ғайри инсонӣ дур бошен, шукргузор бошен, аллоҳро шукргузорӣ кунен. камтарам боша худованд раҳми бандаҳо шахра алалхусус болои сари мардуми миллати тоҷики азизи мо. хоб ин гуна офатҳои табиӣ набиёяну ва моро аллоҳи нозанин худаш дар ҳифзу паноҳи худаш нигаҳбон бошад. саломат бошӣ бародарои азиз. хоб иҷа ягон бародар агар ки боша силкара партом ай куҷои ватан гап занем. кадаоме боша дар ватан боша мешава. ватсап ҷавоб диҳа. роҳим кун. роҳӣ кардагиам силкаро роҳӣ кардам бародаро. касе ки манда дар ватсап нависондагиа силкаро роҳиш кардагиам. салом алейкум. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака Исмоил Созӣ саломатӣ шудаи корборо шудан хубанд? алҳамдулилло раҳмат бародар. соз хубтем. Падару модар алҳамдулилло. гӯш карестам бародар. ин бародар часпид чӣ? бародаре ки дохил шуда будӣ часпидӣ. бачаҳои ёвон саломи худро мерасонем. зинда бошед мардуми ёвон, бародарои ёвон. алло нигаҳбонтон бошад. саломат бошед. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алейкум родной. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадӣ бародар. сози хубӣ бародар. саломатиё чӣ қилай акаҷон? алҳамдулиллоҳ мешава. алҳамдулиллоҳ. ҳанги худат борам ки мамонам чӣ қилай? ҳар хеле ки гуфту гапо қабул дорӣ. хуш омадӣ ака. ирӯз ҳамон воқеое ки сар дод дар тарафи мо ҳамон видеое ки ман партофтумша беҳад мардум зарали бисёр дид. ҳамун дарчаҳо беҳад безев дид. нанози бачаҳо гуфтанд ки уҷа хонае ки уҷа дуруш од омадагай яхелош ки ҳамун битонош ки беқувват айчия уҷа дар замин полни ҳавор шудестай. олям борон бас нашуда? Не, борон бас шуд. Аммо ози овое ки дуромадагай дуруни ҳам дарчаҳо полни дуромадагай мардум беҳад дар азобу мо дар номи худо моро худо акид дар паноҳш нигоҳ дорад. ягон ободӣ намонд дар дуруни. бахшиш ки ҷая бародар нависонда Исмоил Ваҳдат дар Телмонда сахт сел қариб хонаҳо омад, заминҳоро шушта бурдестай, ҳозир беҳад селай. бародар ҳозир ҳамин Умар нависондаистай. аллоҳи нозанин ватани азизи моро нигаҳбон боша. бовар кун
сахт ғамгин шудам. аммо бародар Умар агар дар аммо дохил қадар метони пахши мустақими мо диромада дар WhatsApp мо нависон, ман силкаро роид мекунам, биё пахши мустақим ку агар ҳозир ами кор афтиса боша нишонте бародарора. И бародармон аз дараи Лучоб диам бародар, агар хато накунам. дараи Лучоб ҳамун ҳодисаҳое ки дар дараи Лучоб рух додагӣ, офати табиӣ омаданаша видеоро дидем. ба фикрам ҳамин бародар ҳамон аввороро да ман равон кардагӣ буд. хоб аллоҳ сабр тия. худовандш ки ба ин рӯзу ба ин соат набиёра. Амин, амин, амин. Оли чӣ гап хабараю купрукора ҳамаро шушт бурду? мардум дига 10,000 мон ва ку ба хели ба ярдурӯз вай соз намешава ку раҳ беҳад вазбини бад шуд мардум дад. аву одаме ки хонози ов зад якта Хамидай поён хамидай алакай. не як тарафаш пони уже ништев шудага. Не ови дайро пас шуда ё ки не? не ой дайро пас шуда ку зарараш расида ку дига пас шудани вай дига ягон фоида надорад. ё Ора шукр. хонаҳои ам дури дар хонаҳои дури дарча беҳад ва ё азода монда. Дачаш дар ки ҷой? дач ҳамун личо боло ама дачҳои МВД ҳамун дачҳо сар мешавад. аличо берун мешавӣ Ой ки будан аваёра мегина. Аҳа. ҳамун дачҳое авай. ҳамун мардум беҳад дар азоб мон. деҳаи мо дам сел омадай. Ман худам аз шаҳри Ваҳдат аз деҳаи Симиган мешавам. деҳаи мо дам сел омадай. ҳами тирамоҳи гузашта як сел омадагӣ буд, беҳад зарари сахт расонда буд мода. бо ҳами борон дам сел омадай. ҳамун купрукое ки байни деҳа и тарафи деҳара ба як гузари дига урия меган ба авай мечаспондак. ҳамун купрукора нав карагӣ будан, ҳавоёро бо ов шуштай бурдай. худо нигаҳ дора аз ин офату. мардуми ваҳдатам худо дар паноҳ шуда. И бародар нависондай, не бародарҷон, лимча пур дорем, нав камтар дам гирифтесем, дуо кунем беҳад селай 3 мурда ёфтем, як занак тақрибан 35 сола, 2 кӯдак бачача айки ҷоҳа намедонем. раиси маҳалла пага эълон мекунад. инна лиллоҳи ва инна илайҳи роҷиун. аллоҳи нозанин сабр тия ба мардуми азизи мо, ба миллати азизи мо аллоҳ сабр тия. умарҷон агар бародар тони пахши мустақими мо диромада, биё ман силкаро роид мекунам, як бордуро ку ай ҳамун ҷои ҳодиса гап занем бародар. WhatsApp дар роӣ мекуна автоматически медуроя. YouTube да вообще надураем. WhatsApp да дуромаде автоматически ҳамун WhatsApp худаш YouTube да WhatsApp силкаро роидтон мекунам. хоб бародари ҷая бародари дига дабавит дам нависонда сай ман ҳамин бародарам дабавит кунам. лоё бародар часпидеси бародарҷон. связит безеба дар часпидеси. паноҳи худо нигаҳбон кун. мегум бародар агар ки душвор набоша бо дигора дабавит кунем. дуроем бародаро лояи ов беҳад. ҷои моро 10 хонаро пол набуд. ҷои шумо ки ҷой бародар? душанбе 01 карагӣ. ҷои шумо ки ҷой бародарҷон? аллоҳ сабр тия, аллоҳ сабр тия. салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салом исмоилҷон созӣ саломатӣ соза кори хубай. алҳамдулиллоҳ раҳмат бародар. соз хуб. дар шаҳри ваҳдат догӯи мардум боше, дар ноҳияи рӯдакӣ догӯ боше исмоилҷон. амин. шумо дар тоҷикистоне нозӣ? не ман дар тоҷикистон нестам исмоилҷон, дар шаҳри русияям. дар ҳамин шаҳри резана мақсад ҳамин писари бемор доштум, дина видеоша мақсад передалец кардед ку. гӯш дорам.
مقصد ما درباره پسر مگون چی گفته این اسم بابای اسماعیل جان مقصد درباره تاجیکستان گپ میزنم البته بود پدرم زنگم زد وقت ما وحدتم اسماعیل جان پدرم زنگم زد میگه که مقصد طرف سیمیگنج شوشته کپر کوشا برده ماچتون شوشته هوچ قدغن شوشته تنگایی شوشته نوحه رودکی شوشته نوحه کمانگران شوشته قرغیزان شوشته چندین خونه را شوشته آورده چندین فرزنده چندین کودکو همه چیزای خونگی های همه آدم را آو گرفته برده اسماعیل جان فهمو دوشنبه 01 الله صبر تیا مردم عظیم من باور که زیک کشیدم که امیر روز می حادثه را فهمیدم دیدم بسیاری بد نوحیه رودکی را شوشته یا آب شی 56 کودک ای نوحیه رودکی یافتیم یا نمو جولا زده رنگ سنگ با جولا زده که همین سرای آدم کبیده رفته است دعاگو باشین برادرها توبه و ندامت بسیارتر کنین دعاگو باشین در نمازاتون این برادر نوشته که این سیل کجا آمده در سیمیگنج آمده گیه این سیل در ناحیه کمانگران در ناحیه قرغیزان در راحتی در مچتون در حاج قدغن در رودکی به حد سیل وزبین آمده گیه خداوند صبر تیا مردم خداوند صبر تیا برادرها کدام در داخل وطن قرار دارین حاضر در داخل وطن یگان ما رو تماشا کردین از داخل وطن همین سهری پدرم زنگ زد اسماعیل جان گپ زده است به حد گریه که است لیش نخونه خودمون سیل آمده یک تلفنی واتساپ ندارن که ویدیو ویزو قطع کنن یا که ویدیو کنن روید کنن اسماعیل جان یا تلفنی پرستوی دارن پدرم زور گیره دارد 4 گاو داشتیم 4 گاو مون آب برده نوبتی گاوا حاضر پدر سیل میچینشته آمده مادر میچینشته حاضر بو میگه سیل آمده استایکو حاضرم سیل آمده است یا نیمی حاضر میگن باران اومده سیل اومده سینی به برادر حد میگه میگه به حد بارون سخت زده است در وحدت به حد آوای دریا بلند شده به حد دریای کفریون بلند شده است اونجا الله خودش که وطن عظیم ما را نگهبان باشه با ضرر دیدگان صبر جمیل میخواهیم و از تمام مردم تاجیک خواهان آن هستیم خواهش میکنیم دعا کنین دعاگو باشین در نمازاتون خزین برادرای عزیز نمازاتون خوانین دعا کنین سر جای نماز داشتین دعا کنین زارا و ناله کنین التماس کنین دعا کنین با این آفت طبیعی این وبا را برداشته گردانه و این مردم عزیز ما در الله نازنین خودش لیش نه خونه ما در اومده اسماعیل جان لیش نه خونه ما در اومده خونه ما کمت بلنده میگه بچه بیرون بر اومده نمیتونه بیرون میبره تایو میمونی پدرم زنگ زد زور گریه داره بچم چی حال داری گفتم پدر جان فقط شما ساز باشه گفتم من سازم دادا جان دیگه چی بگم اکا اسماعیل جان سلامت باشی برادر کو بو یگان برادر دیگر دعوت کنیم اگر یگان سخن دیگه داشته باشی گپ زنه داشته باشی بو یگان آدم دیگر الله نگهبان اسماعیل جان در پناه الله باشی فقط دوگوی وطنیم دوگوی تاجیکستانیم که خدا جان در پناهش نگهبان باشه آمین آمین این مردم آفریده را خدا جان نگهبان باشه و خدا جان در پناهش باشه آمین برادرها کدامتون که میخواین در صحبت کنین در پخش مستقیم همراه ما در پایان واتساپ موندگی در همین واتساپ ما نویسونیم برادرای عزیز تلکه را پرتامتانه دروین صحبت کنیم علال خصوص برادرایی که در داخل وطن هستین اگر باشه از داخل وطن یگان نفر ما را تماشا کرده باشه دروین برادرها خیلی دعوت کرده میشه این می رقمی که در پایان نویسوندگیم کو همین رقم واتساپ منه همین نمره سخرین کنین فقط همین قناه بسونین که تلکه را پرتو همین خیلی نویسونین من تلکه را شما دستراز می پرتم
یک سلکه به همون سلکه شما میتونید درآمده در پخش مستقیم ما اشتراک کرده. الله صبرت بده مبارز جان، الله صبرت بده. هر آفت و هر وبایی که بالای سری بندش میبیا برای امتحان و بنده امتحان کرده میشوه و این چنین برادرای عزیز غضب الله هم هست. غضب الله هم هست. دعاگو باشیم برادرایی که گفتی همو گپا کمتر در راه های شیطانی رفتگین توبه و ندامت کنین، از این راه برگردین، زیرا گفتی همو گپا که نحسی کلا در شوربا میشه. نحسی شما در تمام مردم خودمون میرسه، در تمام ملتمون میرسه. التماس دعاگو باشین برای وطن و ملت عزیزمان، دعاگو باشین. التماس. نوشنیک دارم میگم. نه نوشنیک نداره برو. من اکم ما بلیت خرم نکیم ده هیچ که باور ندارم بلیت. واتساپ من در نویسونین برادرای عزیز، در واتساپ نویسونین، امی رقم در نویسونین واتساپ داره. موبایل همین عمر در بیت کن. عمر بیاد یک بار بالا برو. عمر برادر عزیز همینجا عمر نویس. اکجان نو خانه و در قدیم به مهنت حلال هم چپش خیر نصیب و تقدیر مونه. بله برادر عزیز صبر کن، پر صبر باش. پر صبر باش برادر، دعاگو باش. انشاءالله تن و جان صحت باشه، خانوادت صحت باشه، خانه و در انشاءالله یافت میشه برادر. الله از اوشم زیباتر و خوشروتر نصیب گردانته. حسین فایزов نویسنده خدا را شکر باران مون. اکا اسماعیل پرموی باباجان 88 برا اکا بدرویم. من برادر در اینجا صحبت کردیم در پرموی افیری باباجان 88 چیگه باشه. امروز کسی محرم اسراری کسی نیست، ما تجربه کردیم کسی یاری کسی نیست. 10 تا بچه یا شام 45 تا مسافران یاردن دارند. الله نازنین آن نفرانی که به خاطر الله در کمر میانبند بسته و برآمده در این روزی که گفتگو گپا آفت آمد بالای مردم ما خدمت کردستیان، در خدمت مردم مسلمانان، در خدمت وطنان، در خدمت ملتان. الله نازنین ثواب 10 چند و هزار چند نصیبشان گردانه. اون نفرایی که خدمت کردستیان، اون نفرایی که مهنت کردستیان، الله نازنین ثواب این دنیا و او دنیا را نصیبشان گردانه. السلام علیکم برادر. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. مول چی بد موده جواب نمیدی برادر. از یک لو جواب دادستم، از یک لو جواب دادستم برادر جان. اگر همه حکومت وضعیت ما موضوع خواهد کوشش کرده است، کمک کرده است. هم برادرای عزیز ناشکری بنده نباشین، شکرگزار باشین برادرها. الحمدلله شکرگزار باشین به همش. برای دایفری بودن یک برادر دور دادش پاکشایی در دست مبلغ دنده. برادرای عزیز در این روزهایی که وطن در آفت طبیعی آمدگی تیل آمد، چندین نفرها خانه هاشون از دست دادن، چندین نفرها جانشان از دست دادن، چندین نفرها مالشان از دست دادن و باز این چنین بالای سر مردم مهاجر اینقدر و مشکلی ها آمدگی، اینقدر مشکلیه که از هم از طرف کار، هم از طرف حجت نگاری، هم از طرف درگاه های سرحدی، هم ایرپورت ها و سرحد ها و گرانیت ها، اینقدر مشکلی ها شده. من نمیتونم در این روزا برادرای عزیز زبار شده و یا اینکه شما را بالای همون چگو رحم و شفقت مردم در ناخون زده و با یک مشکل نمیشه و الحمدلله خیر بکردن کم نمیشه و نبرات زیاد میشه. ولی من نمیخوام که در همین حالت
рӯзгор кушо меоем ки дар рӯзгор иштирок бахшишда мардуми Бадахшон таранг тамавул Кӯксоз тамавул ҷӯру даша саранга ватозу Бадахшон башанг хуб соз бошен зур нои кадомашкато ҳанӯз солдати омадагиам ёрдам доранд дар ҳаққшон дуогӯ бошани шерои ватан айбдории фавқулода ҳастанд солдатҳои ҷонашин он нафарое ки дар хизмати модар ватан қарор доранд ва имрӯз хоб накарда дар ин шабу рӯз дар хизмати мардуми азиз дар хизмати мардуми тоҷик ҳастед аллоҳи нозанин дар номаи аъмолтон савоби даҳчанда нависонда гардона ва аллоҳи нозанин шуморо нигаҳбон бошад ва он нафарое ки дар хизмати модар ватан қарор доранд аллоҳи нозанин ғайрату ҳимматтона зиёда гардона аллоҳи нозанин ҳамун дилу гурдае ки дорен дилу гирдаи шер боре гардонаш хизмати модар ватана кардан ин шарафа ҷавонмардӣ ай бародаро ина алҳамдулиллоҳ мо хизмати модар ватана кардем анҷом додем бо дар ҷои мо омадем ғарибию ису бо шумо анҷом медиҳем ҳамин хел ай бародарои азиз ватана мову шумо агар хизмат накунем ҳифз накунем нигоҳубин накунем ягон бегона намебиё нигоҳубинаш на мекунад бале душвориҳо ҳаст нест не ҳаст дурӣ аз хонавода ё ин ки шабонарӯз аз хоб мондан хурду хӯрокшам гарчанде баъзан ҳолатҳо баъзе ҷоҳода соз ҳаст зурай баъзе ҷоҳошда бо норасоӣ ҳам ҳаст вале бародарои азиз фаромӯш накунем ки шумо дилу гирдаи моем гуфтуи гапо шумо ҳастем ки имрӯз мо ором мебиёем дар мулкҳои ғарибӣ дар ватанҳои мардум кор мекунему гуфтуи гапо маблағ равон мекунем хонаву дармону ватанмону маҳалмона гуфтуи гапо рай мекунем ба пул кӯмак мерасонем шумо ҳастен оромаи ватан сарбозои ватан зинда бошед нуралӣ шомаҳмадов нависонда исмоил як бор хон навистагӣ мара биги чорников кира дар назар дошта боша ин мо ношукрӣ накардем ака исмоил умуман дар фикри муҳоҷироне ҳастанд бародари азиз хато фикр мекунӣ ҳастанд кадомаш гапои ноҷон мезанад чор непарташ иншааллоҳ салом айноим бачаҳои мастчои кӯҳӣ ака исмоил зинда бошед мардуми мастчои кӯҳӣ зинда бошед саломат бошед бародаро илтимос бародаро ба зарардидагон ёрдам кунед иншааллоҳ кӯмак мерасонем бародарои азиз аллоҳи солдатҳо дар лои гуман неки шердилона ёрдам дорад ман доим дуогӯем даҳақшон мо низ дуогӯ ҳастем бародарои азиз мо низ дуогӯ ҳастем аллоҳ нигаҳбонтон ягон нафартон агар хоҳед боло буромада суҳбат кардан рақамҳои ватсап дар поён ҳаста ҳамин рақамҳои ватсап да дуроен нависонен ман силкара мепартонтон биёен дар пахши мустақим суҳбат кунем бародарои азиз ягон агар
раиси маҳалла мегашон биёен як чой бихӯрен, немегӯянд савдото беҳад хизматдоранд. Аллоҳ нигаҳбоншон бошад. ки онҳо воқеан муҳтоҷанд офаридавӣ. то охир аз огаҳӣ одам намегардад, лек одамӣ гар андаке ғофил шавад, хар мешавад. бале часпид камтарак. Бале бародарои азиз, ман дар Руминия навишонам. зинда бошед бародарое ки дар дур аз ватан ҳастед. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. ягон нафар агар хоҳад суҳбат кардан, боло бироя суҳбат кунем. ва агар набоша ягон нафаре ки суҳбат куна, эфира мекушем бародаро. хела суҳбат кардем. эфира мекушем. бача ҳамара сел буд. дуогӯ бошем бародарои азиз, дуогӯ бошен, пурсабр бошен, дуо кунен. мардуми ғариб хезен, дуо кунем бародарои азиз, хезен. тоату ибодат кунен, шаб зиндадорӣ кунен, барои ватан, барои миллати азизмон дуо кунен. аллоҳи нозанин, ин офати табиие ки болои мардуми мо омада, и селу и борону и обхезиро аллоҳи нозанин хомӯш гардона, ором гардона. хуб, дуо кунем бародаро. накуш, эфира мо нав дуромадем. бародарое ки ҳозир пахши мустақими мо дуромадем, хоҳиш мекунам дар пахши мустақим аввалин дараҷа дашному таҳқир накунен. дуюм дараҷа, кадом нафароятон ки мехоҳен суҳбат кардан, ин рақами дар поён нависондагӣ, ин рақами ватсапи манай. дар ватсапи ман нависонем бародаро. ман силкара мепартонтон, через аму силка медуроен, дар пахши мустақим мо иштирок мекунем. илтимос дар фикри селзадагон бошем ва ёрдамшон кунем, иншааллоҳ. нависондай он бара якбора ҳам астағфируллоҳ кушодмон. аллоҳ дилу ниятта пок гардона. аввалан аллоҳ ҳидоятат гардона. дар ӯ ватан модарои моанд, дар ӯ ватан хоҳарои моанд, дар ӯ ватан ватан миллати моай, дар уҷа тамоми хуну тамоми аҷдодову гузаштагони моанд. ӯ бародар кӣ ҳастӣ ки дуромада имрӯз нияти бад дорӣ нисбати ватани мо, нисбати мардуми мо, нисбати миллати мо? ту чӣ ҳақ дорӣ? тура кӣ ҳаққа дод ки дурои инчунин сухани дурушт, инчунин сухани дағал нависонӣ? аллоҳ хорот куна ба и дилу нияти ғаждат. аллоҳ хорот куна. бадбахти худозада. ҳар нафаре ки нисбати ватану нисбати миллату нисбати мардуми мо гумони баду ҳамин хел дашномои баду ҳамин хел ниятҳои бад дора, аллоҳ аввалан аллоҳ ҳидоятш куна, агар лоиқи ҳидоят боша, не ки не аллоҳ хорш куна. шодмон бадбахти худозада дар ватан надорӣ чӣ? ягон модар, апа, хоҳар, фарзанд, зан, кӯдак, ягон чӣ надорӣ ба фикрам, не? ай надошта бошӣ фикри падару модару, фикри хоҳару бародарои дигар нафароро намекунӣ ту? Инчун хеле дуои бад кардестӣ. аллоҳ хорот куна ба и дили ниятат. иншааллоҳ дуогӯ ҳастем. бародар, шумо дар кадом минтақа ҳастед? пеши кӯшиш кӯҳи оҳан бо мисоли сӯзан аст. аблаҳонро сӯзане монанди кӯҳи оҳан аст. ин шеър барои ту ай шодмон. аблаҳ. қудрати аллоҳ бузург ай. бале, аллоҳ худаш, аллоҳи нозанин миллати моро нигаҳбон боша. мардуми тоҷикистона, апаву хоҳарои моро, бародарои моро ва он нафарое ки дар ватан ҳастанд ва инчунин ҳоли шабзиндадорӣ доранд. хонаҳошон таи об мондагиай, таи лоиқа мондагиай, ё ин ки баъзе аз бародаро шахсҳои наздикшона, азизошона, фарзандошона аз даст доданд. ман бо ҷои огаҳ шудам, чанд ҷасад пайдо кардиянд, чандин ҷасадҳо пайдо кардиянд ки дар натиҷаи ҳамин обхезӣ ҷони худшон аз даст додагиянд. аллоҳи нозанин ба хонаводашон, ба наздикошон сабри ҷамил тия. он нафарое ки ин дунёро тарк карданд, иншааллоҳ ки онҳо шаҳид ҳастанд ва дуо мекунем аллоҳи нозанин дар биҳишти худат ҷошон гардон. ва дуо мекунем аллоҳи нозанин ин вабову офатҳои болои сари
мардуми мусалмони мо болои сари мардуми тоҷики мо омадагӣ аллои нозанин бардошта гардона ин вабову офатҳоро. ва алайкум барсалом ва раҳматуллоҳи ва баракат. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Чокади ака сози хуби саломати худои падару модар. Алҳамдулиллоҳ бародари азиз ҳама хуб достен. Акаҷон зинда бошен. Мо дар хона дар кор дар Москва семени шумо дина нависонда буден апа дуогӯ бошем бародарони муҳоҷир дуои муҳоҷирот тез меравад назди Аллоҳ иншааллоҳ дуогӯем бародарот. Ҳамин солдатҳоро чӣ хел мегӯян ҳамиёҳан ки ёрдам доранд. Бале бародари азиз ман гумон не реал не Аллоҳ хород куна. Агар ту реал не гуфтеса бошӣ Аллоҳ хород куна шодмон бадбахти худозада дар он ватан дар он миллат дар он маҳале ки имрӯз офатҳои табиӣ омадагиай дар онҷа модарои мо мардуми муҳоҷиранд падарои мо ғариботра аҳлу авлодошонанд аҷдодошонанд зану фарзандошонанд ту бадбахти худозада дуромада иқа гумони баду иқа дуои бад кареси Аллоҳ хород куна хори бехи девол шави илоҳӣ. Аллоҳ ҳамин хел заната ки бадбахти худозада ба и дили нияти ғажди ҳаромад Аллоҳ хород куна ношукри банда бадбахт нагу соз газан се кӯдак дорам дар ватан наход ту дар ватан се кӯдак дорӣ бо ҳамин хел дили нияти бад кунӣ наход дар ватан ту значит нисбати се кӯдаки худат чунин дуои бад кардестай правильно ту значит барои се кӯдаки худат душманӣ Аллоҳ дуои туро қабул намегардона иншааллоҳ. яке бадбахти худозада настроени ма сахт паронди касофат ба ин нияти карагӣ ба ин дуои карагӣ. Наму Салом алейкум бародар. чӣ гапоя менависӣ? нависондаи просто намебине 1 минут бахшиш нависондаи просто намебине Дар ҳамира борин хова ёдим. ғазаби худо аз сабаби ноҳақӣ ҳаромхӯрӣ ҳаромгарӣ мебиёд. ғазаби Аллоҳ болои ин мардум ай рӯи шумо бори бандаҳои ношукри бандае ки дар се кӯдаки худаш раҳм намекунаву дуои бад мекуна. э бадбахти лаин э ношукри банда э худозадаи ҳаром Аллоҳ хород куна ба ин дуои карагид аму се кӯдаки худа фикрша намекунӣ ақаллан ку фикри қадар мардума намекунӣ чунин дуои бад чунин нияти бад. э бадбахто шумо ношукри бандаҳо шумо соҳиби ҳичӣ намешавен шумо бадбахто ба ҳамин дили нияти ҳарромтон ҳамин дили нияти ҳарроми шумоай ҳамин ниятҳои ҳарроми шумоай ки наҳси шумо дар дигаро расидестай. Аллоҳ хортон куна бадбахтои лаи сари мана вайрон ман то ҳамин рӯз аки ягон шуморо ягон чӣ намегуфтам лекин касофатҳои ҳарром лаънат карда ҳозир мардум дар дурини ов хонаҳошон дар берун дар дурини палатка ховон. ман намедонам ин касофатҳо ба киҷошон хел фикр мекунанд чунин ниятҳои ино душмани мардуми тоҷиканд инемикмуна инсонҳо ино ку ин ношукри бандаҳо нигоҳ ку се кӯдакаш дар дохили ватанай и ҳаром дар се кӯдаки худаш ба ҳамин дараҷара кибру ба ҳамин дараҷара нафрат дилшона сиёҳ кардагие ки ҳатто меҳру муҳаббат дар фарзандои худшон дига мондагӣ нестай. ин бадбахтон мекунӣ дигора фикршона мекунанд ё ин ки лаънат карда ҳамун гӯдакое ки ай дуруни лои қабр оварагиян ай дуруни лои гӯдакоро ай дуруни лои қабр овардестанд ҳавая нишонте лаънат карда ёда ай дуруни лои гӯдакои майда ай дуруни лои қабр овардестанд ай дуруни хонаҳо. худо нигаҳбон бошад дар номад мурам худо ба ин дараҷара беақлӣ аминора ман намедонистам ба ин дараҷара ин хоинои давлату миллати ба ин дараҷара беақл будиян ман нафаҳмидам касофати ҳаром охи дар он ватане ки ту дуо кардеси ки худоҷон мега ки мисол ҳамаш таи аку ба гуфти ҳамин мега ки ҳамаша сел шува бара касофат дар онҷа падару модарои моанд дар онҷа гузаштаҳои моанд дар онҷа қабри падари ман ай гуфти гапо я нафари дига дар онҷа пирои мо дар онҷа падарои мо зиндаанд модарои мо зинда
در وطنم تو چی دعا کرده یک کسافت ناشکری دلی سیاه شوه حرام داشته اینجا همون وطن هم که برتر میبره شولو تو یگان مایده زیغ نشه تو یگان رای گریز نداری یگان اونجا گریختن نمیتونی تو همین وطن بور تو کجا میری دیگه کسافت انشالله ترام اختفاش میری یگان دولت روی دنیا انتظار یگان مردم تاجیکی ما نیست یگان جاش فهمیده کسافت رفته در دو سمپل در کجای پیدا کردگی رای حرام برو مده روزی قدر دعای بد کرسی خاری بخی دیوال شوی الهی نه انشالله قفای اوی هم میره برادرای عزیز در پایان رقمای واتساپ من موندگی کدام نفرایی که میخوان در افیر برویان صحبت کنن در این میجا نویسونن در واتساپ من سیلکر من رویتون میکنم برادرای عزیز میدرویم صحبت میکنیم و از همه شما خواهش میکنم برادرای عزیز که دعاگوی مردم و ملت عزیز خودمان باشین که امروز بالای سر وطن عزیز ما آفت طبیعی آمدگی و چندین خانه ها ضرر دیدن چندین برادرها چندین خواهرها چندین تفلکا جان خودشان از دست دادن من تا جای فهمیدم چند جسد هم شدگی و چندین راه ها ضرر دید کپروک ها ضرر دید عموما آفت طبیعی ضرر خودش سخت رساندگی در دیه ها و منطقه ها و در گوشه و کنار وطن عزیز ما خواهش میکنم مردم غریب دعاگوی وطن و ملت عزیز خودمان باشین التماس دعاگو باشین بی‌طرف نباشین دعا کنین که الله نازنین صبر تیا اولا صبر تیا و الله نازنین هر چیز زودتر این آفت طبیعی را ایست گردانه و الله نازنین با دل ما بندگان یک رحم و شفقت جا گردانه تا اینکه به ضرر دیده ها کمک خودمان رسانیده باشیم آمین در حق سربازایی که اینمی حالی شو اینمی حاضر که ما در پخش مستقیم در جای گرم ششتگی صحبت داریم ولی سربازایی که در خدمت مادر وطن هستند خواب ندارن باور کنید برادرها از صبح صادق خدمت کرده‌اند علل خصوص سربازایی که در کمیته حالت‌های فوق‌العاده خدمت میکنن از صبح صادق خدمت کرده‌اند در برآوردن خانه‌های آسیب دیده و مثال انجامشون و عموما در کافتکاب انسان‌ها خدمت کرده‌اند پیش راه دایره ها را دنبه کرده‌اند سنگ چینده‌اند انا لینچ‌ها را خاک پر کرده پیشوی همو دایره را محکم کرده‌اند خدمت دارند به هر راه و واسطه خدمت دارند دعاگوی همین سربازا باشین او سربازا برادرای ما و شما اند فرزندای ما و شما اند او بعضیش دودرکای ما و شما اند عموما جان و جیگرای ما اند جان و جیگرند برای ما الله نازنین نگهبانتان باشه سربازای وطن شما شیرای نری وطن شما هستید گجور او برده دایره ورزو زرا شراسوندگی دایره لیچوب من از با مردمی وحدت طرف حصار دام بهت زمینایی که کشت و کاری بود بهت زمینای حصار شوش برد طرف حصار دام بهت ضررش رسید این کدام آقی پدر اهمیتش نتیم برادرو ما نشه دف شود نه جوابش نتیم ما نه او آقی پدرایی که امروز سنگ میزنن بالای همین قدر وبایی که بالای مردم همین آفت طبیعی بالای مردم ما آمدگی این کثافت ها بر جایی که نیت خوب کنن دعای خوب کنن میدرویان چنین سخنها می نویسانن الله خارتان کنه الله خارتان کنه شما این قدر ناشکری بنده هسته که ای الله بالای سر نمیبینین اینا به همین درجه را دلشان سیاه شده که حتی الله را فراموش کردن غضب الله را فراموش کردن حتی فراموش کردن که آفت طبیعی امتحان الله همین چیزا فراموش کردن این نمیدونم اینا چی گونه اینا انسان هستن حیوان دلش میسوزه حیوان در همین حالت رحم داره این کثافت ها رحم ندارن شما چقدر دلتون میشه همه آدم ها همین خیلی در درون لایقا غلطیدگان کودکا را درون لایقا بروارسن همین چیزا را میبینید چقدر آرام میشن آرام هستن با همین خیلی گپا گام میزنن دل شما به این درجه را ظالم من نمیدونم مایل خوب ده
اما چرا خمون باکا خیلی شما نجدت نداشتم من نمیدونم تا این درجه را چی با دلسنگن و دلسیاهن اینا دفش کنن ادمینستراتور رو گیرن و یا دف کنن زبلکی رو ود کنن گیرن دف کنن نویسانه و نگاه کنن کدام آدم که همه خیلی دعای بعد میکنه یکان گپی بزرگ نویسانده سه نسبت وطن و ملت یکان گپی دعای بزرگ دورا گیرن دف کنن چورنش کنن نمونن مردم خونن و یورا وای کسافت ها فیدنه می اندازن در بین مردم اینا پروکاترانی آقی پدرو بدروین نسترین توایرون میکنن ادمینستراتوری که دامی جا هستن سعید زاده تجه دنیای امید اکای سعید مراد من نمیتونم هر میوه را دیده شما کمی دیدین جاش تا گیرن چورنش کنین جاش تا گیرن چورنش کنین تکرار کنه در ای خدا نگاه دار برادرای خدا از در پناهش نگاه طبیعی آبخیزی شده در دره لوچوب دره ورزوب در شهر وحدت در ناحیه رودکی در شهر حصار چندین خانه ها تای آب موندن تای لایقه موندن چندین کپروکا ضرر دید کپروکا را کند برد چندین راه ها را شوش چندین نفرات جان خودشان از دست دادن چندین نفرات را آب برده برادرها درو این اخبارا را تماشا کنین درو این خبرها را تماشا کنین درو این درو این کم کم نگاه کنین و آگاه شوین از همین گپ خبرها برادر عزیز اگر یگان چیز دیگه گفتنی باشی گپ زن گپاتا و اگر نه یا برادر نویسنده من سیلکر رویش کنم دبایتشون کنم دیگر مالی رویش کن در پناه خدا باشین خدا نگهبانتون باشد چی بالای آفتای باشه از سر ما گذر روای خدا در پناهش نگاه داره ما را آمین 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 یک برادر نویسنده یک بار فکر کردگین ای کی سر شد سیلزنی مرد باشین که گپ زنیم برادر عزیز این آفت طبیعی سحر از ساعت همین سحر از ساعت 5 سحر طرف مود سر شده گای خیریت که خداوند که شاو نزد اگر شاو میزد ممکن که یگان آدم نمیمون فقط سحر کتی شده گای کار طرفی داری لیچوب داد اگر و شاو میشد پول نمیشوش میبود زنده باشین برادرها خب اینجا چند برادرای دیگه هستن که میخوان برادرها من سیلکر برادرها سیلکه پرمو افیر من در کانال تلگرامم پرفتگیم کدومتون میخواین در پخش مستقیم ما اشتراک کردن دروین در همونجا رقم واتساپ ما موندگه دروین در پخش مستقیم اشتراک میکنیم ای کی سر شدگه همین غضب میتونی گفته برادری از همان وقتی که بنده های الله ناشکری بنده شدن بنده های الله مهر و محبت از دلشان دور کردن در دلشان سیاهی را جا کردن کینه و نفرت غضب حرامخوری اینمی فعل کنکاوکی دشمنی ای همون وقت غضب الله بالای بندش میبیه که بنده به همه نعمتهای الله داده ناشکری میکنه ناشکری بنده میشوه یعنی از همون وقت از روی اینمی شما باری ناشکری بنده ها یعنی آفتهای طبیعی بالای مردم تاجیک آمده است بدبختای لعین فر نویسندگی همیجا نویسنده الله خارد کنه شما دلتان از تازه کنین آخی بار شما آخی نسبت وطن خیلی نیتی بد دارین شما دیگه ای کسافتو الله دیده و دانسته شما رو همین گناه گفتی و گپا وای نمیکنه قدرت نمیتیا خار شدین رفتین به امیدیان سلام علیکم و رحمت الله و برکاته سلام علیکم برادر سلام علیکم چیکار کردید موسوستین سلامتی خوب نیست همینجا صحبت دارم قطعی برادرها صحبت دارم منطقه‌های تاجیکستان از خود مونده لبای همین واقعیت در کجا شده تلگرام تا دیدم دره لوچوب دره ورزوب شهر وحدت ناحیه رودکی در اسنبوی شدگی
баъд як қисми деҳаҳое ки дар наздикии дайрои кофарниҳон, шаҳри Ҳисор дар наздикии дайрои кофарниҳон зиндагӣ мекунанд. аму ҷоодам зарари хича расондагай, осеби хича расондагай, ҳозирам об баландай, ҳозирам борон шудагай, ҳозирам об сел рафтестай бародар. Ина як сутка мешава қариб. баъзе ҷода об ҳолам ором истодагӣ нест, об ором нест, об чунон ҳаракат дорад, чунон ҳамин хел баланд шудагай, ки як ҳодиса. ман гап задам, ман ҳатӣ чандин бародаро суҳбат кардам аяму ҷои ҳодисаҳо, пеши ҳамин пахши мустақим даже гап задаста будам. дараи ромид ҳам шидагиам ко дараи ромид да нео некем ҳамун дара да шидагай, вале боло шуда не, ҳам поён қисмои поёни да ина деҳаҳое ки мо да наздика ина деҳаи мо да шидагай, деҳаҳои ҳамсояи мо да шидагай, умуман ҳами ҷои мо да камтар шудагай, вале поёнтарош да беҳад сахти бад шудагай буд. дуо кунад дар дараи ромидам об баланд шудай дар чаҳора шуштай, ина значит нав об баланд шудай дараи ромид дар чаҳорам шуштай мегӯяд. амоли барои як ҳамсоя дорум айдан дараи ромитай занг зад ки телефоно хона киштагӣ ягон ҷо ҳуҷ накардаистай ташвишай гуфтам манам беҳади бад ташвиш шудагим бовар ки як ай может уже об хеста боша вай связ ҷо ҳам сёри ҷо чироғ букишан агар ҳамун сагони салбами саба чапа шавад га чироғ гумра связам гум мешавад агар ҳамун ин ки ташвишай ҳамон бечора ман гуфтам аллоҳ худаш нигаҳбон боша, аллоҳ худаш сабр тиҳад дар бародару дар хоҳарои зарардида ва инчунин аллоҳ сабр тиҳад тамоми мардуми тоҷикда, мардуми ғариб, мардуме ки дур аз ватанен. дуогӯ бошен бародарои азиз, дуо кунен ки аллоҳи нозанин и офату и селу и обхезиро аз болои мардуми мо бардошта кунад, дайрора ором гардона, обора ба ҷои аввалаи худшон баргардона. бародарои азиз, бовар кунен, дилтона пок кунен, дилтона тоза кунен. охи ини бародар дуромад дуои бад кард, охи дуои бад кард. охи ту кира дуо мекунӣ? Ту модар, ту и гапе ту мегӣ ки ватанаш шува бара, на дуромад я бадбахтш нависонда ки ҳамаша шува барад, ҳам мақсада мехоҳ. охи нигоҳ кунем ба чӣ дараҷара дили нияти ино ғаждай, ба меган ки мора худованд бараката аймо гирифта, бараката надода, ё ки ини хеле обхезӣ ва офати табиӣ болои мо равон кардаиста. ай кадом ҳисоб аз ҳамон ҳисобе ки ношукри банда шудагиам бандаҳои охири замон. ҳаром ай ҳалол ҳаром ай ҳалол дига фарқ намекунанд. ҷое ки сухани аллоҳ ай аллоҳ мега ки банда ҳамин кора накӣ, иними тринкабозиву иними қартабозиву иними ҳаромхӯриву иними ҳаромкориву иними зинову фаҳшу фоҳишаро накуне ки бандош сухани аллоҳро рад кардесиам ба ғазаби аллоҳ нашавад, чӣ шавад дига? дили сиёҳи инора бинохӣ ки аллоҳ даоҷа дар ба ҷое ки ино меҳру муҳаббатшон зиёд шавад, дилсӯзишон гирия кунанд, бояд ашк резонанд, дар ҷои ин чӣ гуфтесай ҳамаша шува бара. бо мега ки дар оҷа се та кӯдаки манай, зану фарзанду се кӯдаки манай, ту дар се кӯдаки худат раҳм накарда чунин дуои бад кардесӣ, хиёл мекунӣ дуои ту қабул меша? аллоҳ туро майлеш ки ҷа бародарон айсаестан ки дабавед кун хай чӣ гуфтаниям хай иншоаллоҳ дуо мекунем ва ҳама бародаро дуо кунед дар ҳаққи чӣ ки офата худованд зуд дур кунава. хай дига ай даст мо чӣ меяв офатҳои худовандай. барои ҳамин фақат дуо. амин. мебурам хай бо бародарое ки ягон кас боша хай добшукута гап занем. исмоил ҳамаро нагу касофат ту ақл дорӣ надорӣ. бародари азиз муҳаммад али, ман ҳамун бадбахти худозадае ки нияти бад кард, ман ҳамон одама гуфтам ба худат накаше бародар, фитна наандоз. ман ягон таи шуморо нагуфтам. шумо то ин дараҷара провокаторед, то ин дараҷара мардума ба зидди якдигаришон мешуронанд ки гапи мана гирифтай мега ҳамаро нагу. бо ин хитоб додестен, бо мана дар назди мардум сиёҳ кардестен. бародарое ки суҳбат карданен ватсап да нависонен, ман силкара роҳитон кунам, роҳӣ кардам, ина нав кадометон ки нависонден роҳӣ кардам.
سیلکه پرامو افیر در شبکه تلگرام من هم هست. نه من رازبور ندارم برادر. من اینجا دعا کرده سبدم، صحبت کرده سبدم، یک دو اومد دیدم دیوانه هم خیلی نویسان سرم ویران شد. گریبان خود بکش توی لنگولی ماما جان همی شما نیستشین. یوتیوب همش نغمش حرام خورای دروغ میگین فریب میکنین. ای بدبختی خدا زاده آخی، من چه حرام خوری کردم، چه دروغ گفتم، چه فریب کردم؟ این خیلی کثافت. یک ویدیو کنه که در باره فحشای تجیب و بعضی بلاگرای حرام فساد کننده و نسبت کنکورس بازا قمار بازا ایروی همگاه الله نشان داده. من در این باره سخن کردگیم و انشاءالله اینا در پخش مستقیم هم گفتم و باز میگم. نه برادر جان، تنز نیست. طرف یوان که جا شد یوان دم یگان ضرر رسونده. من نفهمیدم راستی گپ یوانه های شورازم داشتگی نزنه کتو اتینا کزک شش بولو گرام بردایسی دو بلوگران بردایسی. خیلی خداوند صبر تیا همونو. آمین آمین. حاضر در تلمان وحدت در لوی دریا سالدت آمدگی آردم. آمین. برادرایی که در تلمان میگه این برادر که تلمان در سالدت آمدگی لوی دریا را او محکم کرسیان. الله قوتشون زیاده گردانه و الله صبر تیا برادر ده. بله هر چی که هست به خواست و به اذن الله های. آمین آمین کنگ آمین. سومی مچته نخور. خطا کرده سنه برادر من در کجا سومی مچت خوردم. گرنگین شما چی گفته داب کن. برادرایی که میخواین در افیر همراه ما صحبت کنن سیلکه پخش مستقیم در شبکه تلگرام ما گذاشتگی های. دروین در همونجا آخی سیلکه را روید کردم برادر. بیا درو آخی برادر. من در یگان کس نگفتم پول پرتوین. شما خوش دارین من در کجا پول گفتم؟ بچه شما چی گفتستین؟ اکا اسماعیل هم بچه که خوش رو کیدت کرد و بیچاره اردم گفتی سرسان کدی در سالی رو کی را میگفته باشه صاحب شما سالی رو در من در سنت پتربورگم برادر. از برای دل نیت حرام شما ای برادر. نمی دل نیت شما که غش دای نمی آدمه که همین گپ نویساندی کو افت نیست و چیم چی نویساندی کو گپای بزیب. همین دل نیت غش شما. صبر جمال شان بتنه که به دیگرها درس شبکی الله یارم دو کرده بتانم. سه روز پیش در کامنتی نوشتم که این شما را من مهاجرا را هر چی نگفتم. شما هوش دارین برادرای عزیز. التماس میکنم دعا کنین برادرای عزیز. خواهش میکنم یگان گپی ناجا نزنین. دعا کنین برادرای عزیز. این شب و روز نیست که یک دیگر را پست زنیم و یک دیگر را سیاه کنیم و یک دیگر را دشنام کنیم و یک دیگر را تحقیر کنیم و یک دیگر را گناهگار دانیم. برادرای عزیز بیایید دست جمعانه یک جای دعا کنیم برادرها. من برادرای عزیز
یک نفر همینجا نویسون به حد کامنتاری بزه من کمتر عصبی شدم در کامنتاری امودا یک بورا درآمد یک دعای بزه بکرد که یک حادثه. سلام علیکم اکا اسماعیل. و علیکم السلام و رحمت الله و برکات. یا برادر نویسنده اسماعیل تو فکر کردی که سالداتو روی سلمی ای برادر عزیز سالداتو خدمت کرده سیان مردم تاجیک خدمت دست به دست یک گذاشته خانه‌هایی که از آفت طبیعی ضرر دیدگان تای لایقه موندگان انجامشون چیز و چارهشون در تای لایقه موندگان و یا را کمک رسانده سیان جسدهایی که تای لایقه و تای آب موندن آنها را کافته برآورسیان خواب نکرده خدمت کرده سیان. شما چوا سربازای وطن این گپا را میگین؟ آخه سربازای وطن کیای؟ دادرای ما و شما، برادرای ما و شما، فرزندای ما و شما نسبت دادر و برادر و فرزندای خودتون اینقدر دل نیت غرض پس نکنین. و خیلی برادرای عزیز وای دادرای ما و شما همین ما وقتش در خدمت کردیم اومدیم با این روزی جوانو رفته خدمت کردن دعای بد نکنین. او بیچاره ممکن که بعضش گشنه ممکن بعضش پاش پری لای و پری آو خدمت کرده است برای مردم ما، برای خواهر و برادرای ما و برای اپا و دادر و برای اکا ما خدمت کرده انجام اسبابای ما را ممکن بعض خانه‌های نمی ما و شما ممکن تای آو موندگه ضرر دیدگه تای لایقه موندگه هوایا را برآورده خدمت کرده شما با دشت با سربازا را هر چی میگین. ای مردکای خوب همون سربازا نباشن وطن تنج و آرام نباشه ما میبیم در ملک غریب کار میکنیم نه میریم در همون وطن خودمون میستیم. بچه خیلی نکنین همون بیچاره سالدت چی گناه داره شما اینقدر خیلی گپا میگین هم سربازا را؟ اکا اسماعیل عصبی نکخته این مردم ما را با یکم ره با یکم واسطه کو دهنش اگر نخلی کو در پیشش نخه بیا رای سرش تا نمو گفت یاپا تا جوی رکت گرد دستوش نمیرسه کو همی زیری پاش برس تو همونو که سرش کو بس نمیگه بتش کمای میگه نتش نداد میگه همی برای همون اهمیت دادن در کل سعیجت. من بخدا نیم ساعت کامنتر خونده سم کو گنده عصبی شدم یه بچه روزی کار نیافتی با گداگی را سر کرده. ای برادر من چی گداگی کردم در اینجا یگون رقمی کارتا یگون چی هستی دیوانه این چی یعنی رقمی واتساپ من ای رقمی واتساپ من ای گیر اینه و دلیت که این نبی هم منو در فکر ایجا برادرها میخوان رنگ اینمی برادر باره بیاین در بری من بستن صحبت کنن رقمی کارتا نیست ای در ایجا این رقم تلفنی واتساپ نامری واتساپ های همونجا نویسونن نامری واتساپ نویسونن کم ادمینستراتور اینجا این مردم فکر کرده کارتا موندگی مکرنگه یگان کارتا پارتا یگان چی نیست. ما هم تو اظهار همدردی کردستیم صحبت داریم دعا کردستیم برای مردم آسیب دیده و برای جای ضرر دیده همه شانتاژ و منتاژ دارن میگه کدوگی تا گذشتی و فلان فلان. بخدای مردم ما را به اگام را بسته دانش نمیشه احمد ناتی روزی 20 به دانه دیای ما رما و زعبه طرف اینویه و سره روزی 20 زدش با این روزی 26 ما برسد ده بار رو زدم ده همونا سبب چیه سبب چیه سبب آخی سبب اگر هم بنده بدونه که این سر رای خوش میخیزه خیسته مثلا سر رای خوش خیسته نمیتونه همیشه چی مقصد مرا میداره به انجامش میرسونه سببی را فقط پروردگار میدونه شما بنده را چی گناهگار میکنید خیلی هم بیچاره افیر که است قطعا که از بشتم روز دیل کنم گفته دیگه در پایان سبب چی بود که برای چی شدی خیلی یا با کرای خودتون فکر کنید برای چی هم قدر افتاد الله میدونه همه چی را ما قدرت حتی یک ثانیه شب بهاگذاری کردن نداریم. ای برادر شما چی قدر دلتون سیاه ای غضب الله ای مردم شما چی گفتستین دعا کنین فقط طلب کنین زاره کنین گریه کنین ناله کنین که الله نازنین رحم و شفقتش زیاده گردونه بالای مردم و بالای ملت ما تمام. اینجا هیچ که گداگی نداره میگه تو یک گداگی داد اهمیت نتی که بخدا الله صبر تیا مردم عزیز الله صبر تون تیا بخدا این تازه شدم امروز چند
باور که علال خصوص یک نوار یک پیش این پخش مستقیم کردنم یا نوار دیگر رو دیدم همراه یا دو برادر صحبت کردم از جای همون ضرر دیده ها از دره لوچوب در یا دو همکورس داشتم زنگشان زدم بیچاره شاونی میشود در بیرون زنکو در پلاتکو خیک بردیان بعضی هاشون که در همون نزدیکی یگان خش توار دارن زنکو را بردیان در همون جو کردیان مردکو در بیرون لویقه جمع دارن و چیزو چورا کشیدن همه در کوچه باور میکنی همه در کوچه اینا من در اینجا شدم در اونجا برادر و خواهرای ما در گرد و بنای همون محلای ضرر دیده گشته سیانو در همون جو گشته سیان همه بیرون در مرا وقت زنگم زدن ای خونه گفتن که او مقصدم خیلی او زگه ساعت 4 بگهی بعد الحمدلله که هم او در روز اومده مردم مقصد جانی خچ خلاص کرده تو نیست گفتن آب اومده من فکر کردم که رنگ هر ساله اولی همی 20 سانتی متر 25 سانتی متر اومده میگذره میره و ویدیو شپگر سحر ویدیو کم پرتوفتن او در درون خونه در اومده بلندی او 1 متر 30 سانتی متر ده حولی یک سیال ما ویدیو شش در واتساپ می پرتوم بینش لای نمی لای تو قخرش 40 سانتی متر تا حوزی را لای برواده سم بود نمیشه و ده هفته زیاد شدی نه چت این مردم بخدا بعضش در جو گشتگی در نام شهر شد اینا پدر و مادر مسافری به چورش گشتگی که خوردگی ولی نمیدونه که سیل چیه ولی نمیدونه که آفت طبیعی یا مردم در چی احواله نمیدونه که مردم بعد آفت طبیعی در چی کسلا رو برو میشوه چی کسلا میشوه آدما گوردهاشون ایدس میتن داودرنی او بعض ایدس میره داو او یا بشینه ساکه بدره بازی کنی ببره بره او 1001 نمود کسلا خدش میوره همجا یک برادر نویسنده اسحاق ایگا پوتان یا نام نه بگو گوش که کسافت تا ای الله نمیبینی خدای بدبخت را چشم بگوی نمیفهمی نمیدونم بعضی بدبخت مفکوره نداره بچونون الله نازنین عقلشون کوتاه کرده که حتی دیگه چشمشون کو نمیبینه اینا چی میگن تو کن خود تو جاهلی کن تر حرام فایز قربانوف نویسندگی نویسنده تو کن خودت تو جاهلی کمتر حرامی کن الله خورد کنه من چی حرامی کردم برو با فق گوزم نویسنده تو خودت دونی داد زدسته بچه که وعده دادی بلید میگیرینه که نو گرفتی او بیچاره یک سودکه زیاد رفت تا شهر شد وای ای تو یاردم پرسید که 4000 یاردم کنن پادپیسچیکات یاردم نکردن من رفتم گسیلوندم من برادر عزیز چیپته هواپیما و برادر در نویساندم نه که نه اون بگه در تمام شدگی بود بله دیگه نبود نویسانده بچه که سرسان کردی یگام چی سرسان نکرده من همون شوی در پل شعبرد نگذراندم قطیش صحبت قریب تا سهر صحبت کردم قطیش چی با دروغ میگوی یاسین ولی هم بچه‌ک و نمره واتساپ 60 سال من زنگ میزنم هم بچه‌ک نمره ترا میگیرم من قطیت گپ میزنم این دروغگویی تا من روی اکران میبرم ترا در سیمیگنج هم کم ترک بارون زده همو راه ها سیل آمده همو کپرکی که او سال کرده بودن بین دهه در کوچه اوریه را به مرکز چسباندن ده همو کپرک آب بوده اکنون مرا خونین از قربان اسماعیل من نگفتم تو مرا چی میگی مرا نشناسی ندانی ما کیم چی میگی ابله اکه اسماعیل بخدا فیروتا تماشا میکنم گپ زنی در بخدا کیف میکنم میسی که کمیتر هم میخونه که پول کرش اتبا بشه و گپا را بعضش دیگه نمیدونی یخی آدم اکو نمیدونی چه خیلی اتویتی رنگی نه ابلهش که دنه پویا نویسونده وقت تا چی کارت کردم با در افیر که نویسونده در افیرش دروم خیلی تمی سیلزنی مثال ما سیلک ای سالی 2010 اگر باید باشه 2010 در کلاب و محبت سیل کلان باید تصحیح که اسمه میدونم ما همون سال سیل کلانه در این وطن خمونه که ما در همونجا دیده بودم ما چی بزیر گرد زدم
گفتی گپای اگام ترای اگام زدی وقت که اگه باشه گپای ما از نچید به ناموسی زدی وقتت میکنم ناموس نداری اگر ناموسی مردکی داشته باشی در جا نمیشینی و ابا نمیشینی добавить кун вақтум кама ман бародарҷонам бародарро добавить кунам агар ки یا میشه که اسماعیل الله نگهبانی همتون پایان добавить بالا خداوند نگهبانتون الله همه تا صبر تا آمین آمین دیگه خب خداوند نگهبانتون کی شودیبек васитати исмоил нависам михел васитати исмоил нависам ҳамуҷа ман кадоме ки мехоҳад аз самои эфир омада суҳбат карам васитати ман да бироя нависа силкара роҳӣ ки ман силкара роҳиш мекунам бироя дар инҷа гап занем месонда ака исмоил яду бародар факи моро аз бор шидем гуфтанд ки модар башин биёянд манам занг зан гушнасӣ манам айчмиган чӣ боши бародар пано ба аллоҳ сар шуда ки кампур гато дарди сафрай бекуллиҷои дилметлаи назар дорам амин ака исмоил добавить ватсап да нависон добавить кунем бародар инами ватсапи манай бародар яду инамиҷа записи карам ки инами ватсапи манай нависонен дар ватсапи ман ёрдам кунем бародарои азиз охи ман дастприёмо ягон дост надорам бародарҷонон ман правилно фаҳмем бародаро ман надорам досту дастприёмо шеринар ба пеш ман бародаро ба мисли иними шумо боро як бародари ғариб кунам дар сохтмоно кор мекардам сохтмонда будам оҳиста оҳиста камтарамон пулро ҷамъ кардам аисуду аяду ёро рафиқ қарз кардам аяду бародар қарз кардам ҳами бизнесҳоро кушодам аисойка биромадам тиҷорат ба ман ҳами ман надорам дар песpriёму дар дигаru дига ҷошодам надорам ман одамбоз нестам ман аллоҳе дорам дар болои сарам ки ҳама одаморо боло фақат дуо кунен аммо аллоҳ ба кӯмаки ҳамаи мову шумо расидагарӣ мекунад иншааллоҳ аллоҳ ки хоҳа ӯ кӯмакрасон худаш ба пеши шумо ҳам ки чортак шуда мебиёяд бародар фақат ай аллоҳ талаб кунед наметавонам гузаронда бисо дар ҷоно ки ай киҷо гузаронам ай киҷо ман надорам хеле карбанок мекунам ҳами тиҷорат намебарам ман боӣ мекунам бору зиндагино мебинам шумо ҳам баъзе бояд хиёл мекунед фикр мекунед мо чӣ миллионерем ҳами фикр мекунед не бародарҷон ба мисли ҳар як шумо борам риск мекунем ҳами зиндагӣ дар ина соати мусофирӣ ман занг зад ҳатман ҳамун мусофирҳо соаташон сигнал мезанад ки вақтҳои намоз мусолиам соли 2018 сол омада буд бародарои азиз ними тирамоҳи гузаштагӣ дар ҷои мо сол омада буд бародар рости гап иншааллоҳ салом мерасонам не ки нашиносем бародар бародарое ки мехоҳед дар пахши мустақим биромада суҳбат кунед рақамҳои ватсапи ман да нависонед силкара мепартонтон медуроем суҳбат мекунем ё ин ки дар телеграми ман нависонед бародарои азиз телеграм да силкаи рамои эфира роҳитон мекунам медуроем суҳбат мекунем дар нои адресҳои шаҳри санкт петербург метро Симоновский железнодорожный шахтар ин ватсапи ман ай боло поён даку кадомед мефуратон дар рамои эфир ягон гап дорем гуфтанем бироен дар рамои эфир суҳбат кунем ё ин ки телеграм истифода барен агар телеграми исмоил тоҷик бироен дар ҳамуҷа силка мондаги ҳамун силкаи рамои эфира рӯи ҳамунда медиҳен рост мебиёен ҳами шабакаи мо дар шабакаи мо ҳамроҳи мо суҳбат мекунем бародарои кадометон ки боша исмоил нисбати см шарипов чӣ гуфт
کنیم مثل که زور بود دم ترک در فتنه یمی جنگل نوزفای گیر و بناش غلطه علای نازنین روگ اتبای داره در گردش همه تا کودکای عقل اخبار دوران الله باید چونکنه برای راست اگر لایق باید باشن که بکی 70-80% که همین نفهمانی هایی که بین بلازه بشکته ایسا جانم جنگل بکنه جنگل بکنه خبر اینه دوای میدارن خبری باید دوای میدارن خبری این مردم و ملت این جنگ یه برابر ازیاد توبه و ندامت نیت دو شکرگزاری کنه این مردم ها بینیم بیر رسطای تغییر بینیم برای سر مردم ها مدرسه بس این همه خیلی کنتواتی خیلی جنگ اندازی و خبرگیری و خبربری را بس کنیم حتی ایزان سیرم زنده باشی برادر الحمدلله برادر الحمدلله سلام برادر مجھے برادر نویسنده که از کسیم برادر ما برای آقای می یا کون آدم میشنه که برای باید دیگه بسیاری برای هستن زنده استیقی مدینه که خود زده شد و بسیار بسیار شده و میتونن اینطور خیرات میتونن میبرن محکم میکنن دوست میگن اصلاوی بسیار شده زده شد بسیار شده اوازات پست و بلند آمده شد اوازان چه پست و بلند رفته اوازان سوزای کو سلام علیکم اکبا علیکم السلام و رحمت الله سلام از مردم دیامان زنده باشین مردم دیامان اکا خود شیری نری الله برکت کرد شما نیز برادرای عزیز الله شما را برکت کرد شما شیری نری برادرای عزیز بیاین کدام نفرایی که افیر ده صحبت کردن میخواین بیاین بالا بروین خوابی چی نه برادر خواب نیستم بیدارم برادر عزیز سلام علیکم اکا اسماعیل و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته خوابی چی نه خواب نیستم برادر سلام علیکم اسماعیل و ای برادرای عزیز این روز شوخی و روزی خیلی گپ چپای بیهوده نیست برادرای عزیز خواهش میکنم دعاگو باشین بعد یک شد حتما خب برادرای عزیز دعا کنین آفت طبیعی آمده بالای سر مردم ما سیل آبخیزی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوب است که اسماعیل؟ و مهاجرا را تحقیر میکنی نکن به خدای تری کی را تحقیر کردم تو بیعقلی کی را تحقیر کردم من سلام اوضاع علیکم میره که اسماعیل؟ اکی شدی به گپ زن اوضاع میره و سلام علیکم و رحمت الله. ای بی تلفن من ایز نچید ترا زنگ زده بودم اخیده بین افیر. خدا خوزش سوز بود افیرت کم کم چسبیده است که ها افیرت چسبیده است کم کم. یا برو دیگه برو از سر نو درو نمیبیای اوزو پستای اوزو شدی بگ به حد اوزو پستای کی جورا سیل شده دره لوچوبا نوحیه ورزوبا شهر وحدتا نوحیه رودکیرا نوحیه رودکی جماعت اسامبویا بعد دهه هایی که در کناری دریای کوفرنیان نوحیه حصار شهر حصار دارن همون دهه هایی که در کنار دریای کوفرنیان ویور هم آسیب دیدگیم ویور هم ضرر دیدگیم خلاصه چندین دهه ها را ضرر خچ رساندک باران یک شبان امی شبانه روزی گذشتگی در امی دینه
دین ای ساعتی 2-3 سحر سر شدگی تو اینمی روزانه شدگی بسیاری وقت مقصد بسیارتر همین ضرر خچه به حد بسیار رسان در چندین دهه های وطن عزیزمون. بله مردم تاجیک خیلی ضرری کلان دیدن، خیلی ضرری کلان دیدن. بعضی هاشون چارواهاشون آی دست دادن، بعضی هاشون ماشیناشون آی دست دادن، بعضی هاشون خانه هاشون آی دست دادن، بعضی هاشون شخصای نزدیک عزیزاشون یعنی خشتوارشون وفات کرد و خشتوارشون از دست دادن. تای باد و باران و آب و لایقه و سیل موندن، بعضی هاشون بی خانه و در موندن در کوچه ها ان عین زمان. الله نازنین خودش کمک رسانه به مردم عزیز ما و الله نازنین مهر و شفقت مردم ما را زیاده گردانه، برادری را در بین ما جا گردانه. الله نازنین وطن ما را تنج و آباد نگه بداره. الله نازنین این آفت طبیعی آبخیزی کشیدگی، الله نازنین این آبخیزی را و خب این آبای بلند شدگی را الله نازنین به جای مقرری خودشان برگردانه و وطن ما تنج کنه. برادر سراوشان بارون می ورزاب امیرو سری وزبین اومد. بله ورزاب دا دره لوچاب دا شهر وحدت دا. سلام، مقصد افیر کردنت برای چی است؟ همدردی کردن برای مردم عزیز خودمان، همدردی کردن برای ملت عزیز خودمان و برادر، همدردی کردن و دعا کردن برای برادر و خواهرایی که آسیب دیدن، ضرر دیدن. برای هوایو خواستم برادرای عزیز که همراه مردم عزیز خودمان، همراه برادرای ضرر دیده من غم شریک باشم. مقصد افیر همین ای برادرای عزیز. تمام. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم اکان از شما درست می؟ برادر من در پایین پخش مستقیمم زنگ زدگم برای هوای به فکرم آواز کمتر پس شد. این بین زنگ میزنن آواز پس میشه. کمتر بلندتر گپ زن، من تلفن نزدیک میبیارم گوش میکنم. شما نظمی درست می اکان؟ الحمدلله میشه و رحمت برادر عزیز. خوبم سازم شکرانه الله. ای حالی کی نویس شما با وای بچه به من یاردام کردم و تو وای گرفته و هیچکی من به یاردام کردگیش نیه که من خودم شما نشد بلیت نویسته تا سهره ایستاده سهرکتی آمدم اکا ماشین یافتن همش 100% شما یگان خیلی یگان کسی کیدت کردیتم نه و آدم در اونجا نویسون و کی بود؟ من نمیدانم آخر من حیران شدم خودم. اما شما تا قریب سحر همراه شما صحبت داشتیم که چند بلیتای چندین جا را دیدیم در دسته گفتیم بلیت نویسید نشد بلیت من به پویز شما دیدیم و اسکرین شات بلیت پرسیدم اتوبوس نشد دیدیم در جای اتوبوس دیدیم و نشد که یگان تغرین آمد پولا بگذاروندم تا بله گشته با پول یگان کس باش دیگیش نیه همه 100% دیگه آدم من نویسونده که تو همون بچه که انا احمق کردی و تو همون بچه که کارش بود نکردی و وای نه نویسون برای دستان همه آمدگی خرید که نشد پیش خودش راستی دیگه گفت نوکل نویسونده. نه وای دروغ میگه تا یگان کس آمد وای با نویس است که من گوشه کردم من هیچکی نیه من هم ماشینی مشروط که قاپیده بلا کار خطی همون کتی آمدم تا وطنمش فرزنده صاحب سلامت هم آمده رسیدیم اکن بله در یگان اون کس یاردم نکرد برادر یکی همراه فرزنداش در وокзали بله سال عریبا سالر وای همون وокзал در موندگی بود. همون شب در تنباش پخش مستقیم من در اومد و بعد کشتن پخش مستقیم من همراه برادر قریب تا ساعت چند ساعت پس از کشتن افیر من همراه این صحبت داشتم. ما بلیت پویز گفتیم، اتوبوس گفتیم در دسته اتوبوس گفتیم پاییز گفتیم اتوبوس گفتیم چند بلیت اتوبوس گفتیم توگرین اومد. انا بعد این برادر ما مبلغ گذراندمش. این برادر سحری خستک با فکرم سحر رفتی سحری رفتم سحری ساعتش قریبی او ساعت 8-9 در رفته بودی. ساعت 6:30 را برو آمدیم اتوبوس گدیتا 7 آمد مشروع بود سپرینتر بود ما راه برو آمدیم شکرانه خدا ساعتی 7:30 بیگانی آمده رسیدیم شهر رستاف با همون ارمانی آمده رسیدیم همون ارمانی رسیده آمدیم. سلامت باشی برادر. نه من خودم ندونم مهم کی وای آدم کسی هست خیلی نمیسون برای وای من حیران شدم گفتم منم تماشا میکنم شما یازی رمون آشخانه آمدم و بچه‌کم خواب بود آشخانه آمدم گفتم آیا بود خوش شده من گفتم که
یگان کس سلامت یگان باش. که فریب نکره سلام. همه 100% کم алло ёро мададгоруд кӯдакота эҳтиёт кӯ бародар ҳамаша нигоҳ кӯ саломат бошӣ. хоб خوب майли хоб дава и бародар шинохтена и бародаро дар чӣ мондагӣ буд кӯ дар берун мондагӣ буд дар тонаста дар вокзал буд ин ҳамун бародара мо ҳамун баъдай пахши мустақими бародар дар беҳад бисёр билет фурӯхтем наёфтем чандҷоҳура фурӯхтем наёфтем билет баъд қариби саҳар и бародар ба маршрутка рафтак ҷошон ҷа бародар дар ҳаминҷа мана занг заисай занг назан бародар ман дар прамо эфирм охӣ ман дар прамо эфирм бародар занг назан радной ҷавоб додестам бародари азиз ҷавоб додестам зангам назанем бародаро саломат бошен саломат бош ту муҳоҷироро ҳарчи мегӣ ман туро ҳозири сохфа эбракумшамҷа чӣ гуфтесиян саломат бошен бародарои азиз радной ака эфири аки бобоҷон рав ҳамуҷода сум ҷамъ кун бародаро мон ҳамун хучон ҷамъ кардан гиранд ҳозир ман дар инҷа суҳбат карисем эфира кушум ба иншаалло мерам салом ба ҳама билет жукови душанбе чанд сум боша 14 числода бобо исмоилсози ягон мошин поло ё солярис арзонтар нест мебурад намедонам бародар амирӯз як мошин буда ва эълон кардам нависонда шайтон чӣ шайтоне кардам бародар ваъдада сел омода буд имрӯз видеоша роӣ карда будам дида будам бародарҷон салому алейкум захар ва алейкум ассалом ва ака исмоил мегӯм ки бар эфири мерем ҳозир бародар чӣ ба намебардори радной дар прамо эфирм бародарҷон чӣ хе бардорам ту дар прамо эфирм занг заисӣ бародар нависон хоҳӣ агар гап задан суҳбат кардан ягон нависон силкара парто ҳамин хе нависон ман силкара партомта буро дар инҷа гап зан бародари азиз ягон силка нависон ки силкара парто ман силкара партомта дуро дар инҷа суҳбат кунем саломат бошӣ машааллоҳ ахи исмоилҷон алло якта 100 кунад 100 ҳазор кунад зинда бош шери нари аллоҳ омин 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 саломат бошӣ бародар город лобни зинда бошӣ амирҷон рав хов рав охи намефорота амирҷон дадахонов рав хов рав бародар ман тура ай хов нарафтам болои сард хе эфири ман ро нагуфтам хов дори рав хов рав як гапа як бор нависонди бас будагистохи ай саҳара эним хеле гапои хунук задеси фақат ҳаминҷа комментариҳои ту набарот асабои ман да таъсир расондесай ту мана девона кардаси ба иними комментариҳот э мардаки хуб намефорад рав хов рав чӣ кор дорӣ ту да ховравӣ ман хов мерам намерам чӣ кор дорӣ ман туро зора кардем ту биё дар эфири ман иштирок кӯ биақлай чияй ман намефаҳмам ба худо а бача намефорад рав хов рав охи чӣ ту сара вайрон мекунӣ ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ девонам кардин ношигри ҳамид хов чававучи рав хов рав даф шав охи сара вайрон накун як бор нависонди бас ай охи ҳамин як бор нависонди бас будагист толибзода ансорӣ иншааллоҳ кӯшиш мекунам ором бошам бовар ка ҳамин рӯзи дроз ҳамин саҳар асабом худаш вайрон ай ҳамин хе зиққум ҳамин як хан гулугир кардаги ҳамин хе зиққум бо ини медрои охи бародарои азиз 215 нафаре ки дар ҳамин ҷа ин кадомет намехоҳен дар эфир суҳбат кардан равен хов равен ман ягон шуморо ай хов нахезондам ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ салому алейкум башир хубин сӯзен ватсап да занг задӣ брат намеша гав зада барои авай куштам
نمیفورم دا همی ارتیسی کردن پروسه رنگیات خودت گپ میزنی بعضش مینویسه ما همه مهاجریم میگه درد بیمار رو کسی داند که خود بیمار است شست دریا رو کسی داند که خود در گرداب است کسی که غریب است دور از پدر مادر زن و فرزند باید یگان کامنتاریت رنگی زنک ننویسه ما باید هر یک همدیگری خودمونه باید دستگیری کنیم من پروس برای چی در اومدم که وزیر نوشتی که بچه در سپیس پریومن اوزی لوبویش میره و دم میگیره میره برای یکون مشقش چی میگن عروسش 500 سومه 1000 سومه 10,000 از خود میگن نمیشه که همون 100 سومی 100 روبلی ما جمع کنیم اما بچه پیش پدر مادر و فرزندای خودشون برون برادر بهترین فکره ولی من زبور نمیکشم برا جان نمیگم زبور بکشو پروسا باش همین پادپیشکایی که من در خود بسیار نگاه میکنم بسیار من هیچ وقت نبرومدم من پروسا جایی شد که من دوستان هم می نویسن میگن دوست به دشمن نمیشه دشمن به دوست نمیشه من پروسا برای چی میگم که خداوند سگ در سپیس پریوم نمونه که تیمبولی دایی وضعیت های بیزید من برای همین اوز در اومدم من خواب بدم دیدم که پریمو افیر داری گفتم یک بار همین گپوتا گوش کردم من میخوام که پروست دستگیری ما 10 میلیون باشیم کو تاجیکستان میگه کو جنوب ولتویستان با پیش ما 10 میلیون باشیم 100 میلیون انشالله جواب شمیتیم ما اگر یک دستگیری کنیم کو صدها مهاجر خیری ما میشود نیک یک بار تحت دیل گفت جناب بیولی گرج گفت تاجیکستان با پیش ما هر یک باید تاجیک در سپیس پریوم نشینه برای که تاجیک تاج دارد 100 سوم 100 برادر همه برادرایی که در ملک غریبن یا اینکه در داخل وطنن الله صبرشون تیا و الله نازنین خودش نگهبان بله بچه روچه ما به معنی میگم که ما همه مهاجر هم دردی بیماری مهاجری هم مهاجر کشیدگیه من این خدمت مهاجر مثال نوز کرده ما به معنی چی میگم که پروستا 100 روبلی یگانو امی دستای آدم باشه بگه که اکای اسماعیل کارتای مرامون ای خدا طرز باشه رنگ دیگراش نه حق خر نباشه یعنی 100 روبلی 500 روبلی 300 روبلی پروستا خودت میره امی سنت پتربورگ دایره نو من خودم سنت پتربورگ میسو خودت میره پولای خیلی اچوت و چودی چی نشه و می کسی چیزی میگه گفتن گیره میسو اچوت و چود نه امی 10 تا مهاجر اگر در یک مروی کنیم کو پیش زن کودک فرزند پدر مادر شو برای این بای مور حج نمیریم ما دیگه حج ما همیه که ویو گشنه و تشنه زن و فرزند یو ممکنه قرضی دارای بانکوی وطن باشه برای همین 100% درست است به خدا بهترین کار ای کار خود گفتی این حال مورا میگن گپی میگن گفتی وانجی و دروازه و مخن دروازه من یکم بار برامدم ممکنه اول دروازه بینم من پروس با معنی چی میگم که کج بشین روز گپ زن فهمیدی پروس بکن اینا بگو من نمیکنم من نمی پادپیشکوی مرا انتخاب میکنم و آدم ما فایرود میگم باید امو جوی ایسو توچکای داره من یه آدم میگم من ایرا نمیشناسم رنگ شما رنگ ما پادپیشکای باید پراوینا کارتای نمیره میمونم کارتاش مثال میسته در دست من کارتایی که باورینو باید در مهلت چند قیب شود مادر خواهر اکای برادر تاجیک توجدورا باید ما در یک ماه اقلا سنت پتربورگ 10-20 کس روی کنیم کو در یک ماه فهم که ما را خداوند خیلی بو دولت ها و خیلی گفتی همون گبزن دوام میتیم عزیز فکری خوبه نیت خوبه اولی فکر که بچه چه بخشیش اسماعیل جون بچه چه گوش کن حاضر همون آدم از سپیس پریوم ممکنه که پناه تلفنش در تای کوپا وجه کامیرا نوشتگی که ما را برورین انا فکر که دیگرش در کافه شتگی دم گرفته است فکر میگن کو کسال یگون کس نمیکنه برادر من خطا فهمیدم 100% من دعا میکنم که الله مشکلی هر یک برادر ما را آسان گردونه من برادر طول 8 ماه میشود
8 моҳ дуромадаест ки ман збори хайравӣ барои як Не. нафар шумоли гӯшки Моҷи бародар تو برای بخشیش تو با من چی گفتم که های باباجان اینا مثل مرم بینن ای مثل نو دیگری چیه لنگری ای چیه نه خود جنگ میکنه مودا مثل در کورنسی کورویو بلوگر و بلوگر جنگ میکنه دست با دست گفتم رخشا با رخشا بای ما رو در کور نیست من میگم کارتا نکه پروست هم خیلی کنن که مثال افیر که بگون همین روز بیای در نمی توچکای ما بشینین یک پیولا چای بخورین کسی که چند قوه داره که ما پریمو افیر کنم نم کسی خیروی در پارتای ویدیو من نشون میده من نمیکنم کارو جون بخشی زیادی چند مشکلیات داره مانعات داره من واتساپ تر دارم بعد واتساپ میگم تا که چی پرابلم ها داره چیزا من برادر یا چیزای دا نگاه که الله چی میگه نگاه که الله میگه که خیره که به خودت میخوای به دیگران هم همون خیره خواه правильно و هر چیز قدرت به توانایی خودش داره همین خیلی است من قدرت مبارزه بردن به همون قوه هایی که زیدیت دارن در همین کار زبار و زیدیت دارن در کشادن کارهای خیری من قدرت همون حوایقت مبارزه بردن ندارم من به الله میسپارمشون یک دیومش گوش که برادر خودت ممکن من یکم دیوم سال دارم من 7 سال 8 سال پادریت 7-8 سال در زبارو در کارهای خیریوی بودم فهمیدی 7-8 سال پادریت من برادر در وقتهای карантин در بعد карантин پیش از карантин چقدر کارا دکردم و الحمدلله نازنین یگام کسی که من یک روبل از یگام جا گرفتگی نیستم و یگام نفرم تا حاضر من تهمت به خوردن مبلغ یگام نفر کردگی نیست گوش که برادر جان یک دقیقه من گپ زنم التماس گپ من بر من گوش کردم در طاقت میکنم نه که گپ برم طاقت نمیکنم من گپ زنم با تو گپ زنم من دعا میکنم الان مشکلی همین مردم غریبه و او برادری که در سپیس پریومو قرار دارن الله مشکلیشون آسان گردانه الله صبرشون تیا و یگان شیرمرد دیگه پیدا شود که همین برادر رو کمک رسان باشه و یگان برادر مسلمان خودمان بروی همت و غیرتی برادر رو زیاد کنه و یگان برادر برای سمگذاری کنه من راضی و من در برشان هستم همه وقت ولی من خودم برادر ما توجه کنیم موجم بچه اوچه ما کسی که غریبه برادرای کارتا نیست این رقم واتساپ من ای برادرای عزیز کدامتون که صحبت کردنی باشه فقط این کارتا نیست این رقم واتساپ ای نمره واتساپ برای در افیر برآمده صحبت کردن من در واتساپ سیلکه میپرتم تام نبروین در افیر هم که صحبت میکنین اونجا یگان کارتا نویسندگی نیست واتساپ ما توجه کنیم که اگر بخوایم ای تحت دل لبای کورا میکنیم بخوایم میکنیم برای ما یک باناموزترین بچه‌ای هستیم که کسی که غریبی اومده است که انشالله ما مرده ما رو نبردن گور نکردن مرده ما رو در وطن بیگونه گور نکردن برای ما فن کردن غریبا رو سوم نخوردن چکار کردن نکردن ما سوم جمع کردیم دادیم ما در هر یک زبور در هر یک کار من شخصا خودم میگم من میپردم این اوزی مثال بابا جان در اومدم مثال یک مرده غیریدگی مثال پوچکش کو کردن او گپ داو نیست میگن که خیر کردی نگو گپ نزن خیر کن نه که با منه میگم که بچه سپیس پریوم و یا گناه ندارن ما توجیک مردم گناه نداریم ما را پستاوید کردن نه که ما نمیشکنیم گفتی جناب عالی گشت گفت ما نمیشکنیم کسی که چیزی هست در نزد قانون خودش جواب میده بچه و چه پدر و مادر و خواهرایی که در سپیس پریوم به دکمین خیلی نشد شرایط رفتی او نه میسو استالو خود دیو دیگر چیز رفتی اوجن کدی بعدی کورو اویلا نداری باشه اوشی
ای کافه که ده 20,000 سوم 20,000 روبل میتی 200 روبل پرتو با فرزند پدرمون ای پنجره گیرین کی بهترین خیره پیش زن فرزندش میره و انشالله میگن که کرم در درون سنگ درست شی افتگی نه خو که مطرح وقتی نگاه میکردم که کلیش میزدی نیکی خدوان میگه که توقت کردی برادر جان، قرض گرفتی چیکار کردی ترویکا برام اومدی بخشش زیاد اگر یگان چی گفتنی باشی مردم در گپ زن نشاط زبور شدن برای چیز من نمیکشم برادر. برادرایی که زبور قصر کار دارن همون برادرو در من پیشنهاد میکنم برادر جان. این کار این پیشنهاد تو کرگیر من پیشنهاد میکنم دلم که خودم خنک شده انجام نمیدم. زبور نه ما اسماعیل جان ما زبور ما نمیگم زبور نام زبور داره. بکشو یگون چی ما گفتی просто برادر برای زبور میگن همه چیزا من نمیکنم همین کارا برادر جان. من دیگه هستم بلوگرا که همین کار قصر کار من میکنم برای طبیعت بچه‌ای خوبه. که در سنت پترزبورگ از پستریوم مادر خواهر اپو پدر مادر فکر تقه خوبه کسی از برادر جان. من پستریوم با جان گل درست دستگیری میکنم ولی خودم نمیکشم میکورا. من نمیکشم میکورا. خودت نکشو просто افیر کنم خیلی گوز اینمی حلال گپ نمیکنم میزنی برادر. من میکنی دیگه میگم просто یک مسکای کنم من نمیکنم در این بورا من کارتا او نمیتونم مونده برادر. در واتساپ گپ نه میزنیم دالشی گپ برادر جان. مالی خوب خداوند همه مهاجرا را نگهدار مال خوب باشه برادر. خب بخشش زیاد برادرای عزیز. فکری برادر به حد فکری خوبه. فکرش فکری خوب فکری عجایبات. من گپ ندارم. نیتش نیت خوبه نیت خیره. لیکن من این کارا کردن نمیتونم. سببای کلان دارد. سببای کلان دارم. давайте братья дастгирӣ кунем карташамон кард. хоб ба московский област бошем дар башона иншаалло бародаро. ман пешниҳод мекунам бародарое ки ҳамин корҳо да машғулам пешниҳод мекунам бародаро. дунёи умед салом алейкум бародари азиз. хоб бародарои азиз эфира маҳкам мекунем. хеле суҳбат кардем. برادرمون بوجان 88 افیر داشته. من یک بار میدرم افیری ویا میدرم یک صحبت میکنم یا دو دهان در افیری ویا با میبرم میرم به خواب میرم برادر راضی باشین اگر همین چیزا. خوبای خوش شما در برادرای عزیز. الله نگهبانتون. خوبای خوش همتون ده. پپر نویسنده برگم شاتیز. سری من بابا نمی افیرا کشتنی من ده می آدم سری من ویران کردسه. خب الله یارو مددگارتون. رحمت برادرای عزیز. سلامت باشین. رحمت.